Witamy Was serdecznie, Ensemble Zaręcza. Zastanawialiśmy się, jak nasz ensemble się pojawił na rynku, no bo to było 25 roków temu. Czas strasznie letyt, po naszych hołowach widno, że bardzo skoro letyt. A jak to się zaczęło, to najlepszy Romek chyba zna, bo він był od samego początku, nie? Romek, jak to się zaczęło? Tak. Było nas trioch. Ja, Mirek Trochanowski i Petro Kłoka. Tak my sobie wydumali, że fajnie by było taką folkową kapelu, ale w której grają dlemkę. Bo to w tych czasach już było paru kapel folkowych, ma orkiestra Świętego Mikołaja, którą my się wzorowali. No i tak od słowa do słowa zaczęliśmy ladać jakieś śpiewnyki, tam od babci wytichaty, teksty i pierwsze próby roboty, no i instrumenty, no bo instrumenty też nie było, no to pożyczaliśmy od Lemkowyny, kontrabas, to się tam naszą mandolinu za pecą, udało się struny kupić, nastroić, jakieś flet, kto się mał, no i tak pokus, jakieś zwukły udawało się z tych instrumentów wydawać, jakiś repertuar składaty, a pisze z czasem skład się zmieniał, ludzie się zmieniali, no i repertuar się zmieniał. W sumie Ale nazwy nie było. Cały czas nazwy nie było. No nazwy na początku nie było, Tak, nazwa się pojawiła. W sumie Desy z początku, ale nie znamy na której probi. Po prostu podumaliśmy, że no jak my jaką nazwę damy do zespołowy. No i co tam, wzięliśmy słownych tak. polsko-lękiwskiej i tak żeśmy próbowali jak się otworzyć. Otworzyło się tak? Nie, to niedobre jest. No i dalsze otworzyliśmy. Seręcza. Co to znaczy seręcza? To szczęście. To nam spasowało, bo żeśmy stare śpiwanki kładali, żeby to było takie dla wszystkich szczęścia, żeśmy odnaszli takie stare śpiwanki. Ale to słowo się pojawiało w śpiwankach, także... Jedno tak śpiewali, tak. To seręczka. Jak kula, nie. Paciu palejsza, budę i seręcza, dusza moja. Paciu palejsza, budę i seręcza, dusza moja. To słowacka jakaś. A koledzy zrobimy. Koledzy taką śpiewankę zrobimy. No, na następną pytę. To miała być nazwa robocza, ale tak roboczo została aż do TP. I tak Zostało. Tak sobie została na 25 roków.
tym roці na осінь будемо мати 25 ліття. Już teraz zapraszamy wszystkich, jak będę wtedy переїжджати koło Horlic, to zapraszamy, będzie bardzo fajny koncert. Pierwszy weekend wersji. Tak, z kwartetem smyczkowym i z chorą Belfer Singers, który dziś szefuje tutaj Stasiu. No i gramy sobie, w sumie od początku gramy śpiewanki, które próbujemy zaaranżować na swój sposób. Na początku było to takie bardzo radosne, ludowe, na taką swojską notu, ale później zaczęliśmy kombinować, bo skażenia muzyczne po prostu wychody z głowy. No i próbowaliśmy to jakoś sobie pouczyć, te różne style. No i wyszło nam to co nam wyszło. Piat płyt. Piat płyt, dokładnie. Wyszło nam piat płyt. Piat płyt i kaseta, bo to jeszcze kaseta pierwsza była nagrana. I koncert z orkiestrą symfoniczną. Tak, i koncert z orkiestrą symfoniczną na 20 litia, to jest bardzo wielki projekt. Może kiedyś nagramy ten materiał z orkiestrą symfoniczną, bo win jest gotowy, tylko trzeba po prostu znaleźć groszy, studio, cała logistyka, żeby to nagrać, ale to bardzo ciekawe było. Hej ty, twoja mamyczko, wasza dityna. Hej, że ste mi nakłały do Perynysina. Hej, do Perynysina, do łady kamienia. Hej, mamciu moja, mamciuny, wasza dityna. Hej, kiedy ja się od swojej mamy wybrała. Hej, przed waszyma dwermi stała, zapłakała. Hej, ostawaj te zdrawy mamyny porożki. Hej, to po was chodyły moi piły nóżki. Hej, ostawaj te zdrawy mój susidowe. Hej, nie zobudziać już was moi frajeriowe. Hej, ostawaj te zdrawy moi towarzyszki. Hej, już z wami nie pidu wece na oriszki. Jak gramy nasze śpiewanki, to bardzo nam miło, że ludzie śpiewają, znamy, że dosyć czasami po ogniskach wieczorem na imprezach ktoś się śpiewa tam na uczci zeleni. To Na bardzo wysiłach jem cółką, ale już na to Też był jeden z naszych takich ciliów, których sobie obrali, żeby wynajdować śpiewanki, które już nie są śpiewane. I no, bardzo nam miło, że wernuli do narodu, tak? Że zas ich można czuć na wysilach, na zabawach. No i to mam, że to cel, który tam był kolesy w naszych hołach się pojawił, no, jest realizowany. Także. Tak, bo to niełatwa sztuka jest raty ciłką stosynową. Duży ansambl graje po prostu śpiewanki, które wszystkie lubią, które śpiewają, prawda? Bo to jest leksze za graty, jak wszystkie znają to te przeboje, bo co to jest przebój? No to jest, co to jest przebój? No to jest to, co wszystkie znają, a jak to się nie zna, no to już jest hirsze, prawda? I to trzeba naprawdę duże roki raty taką muzykę, żeby się ona pryniała. Także jak jest desy na ognisku, to jest super, że się jednak pryniało, że jest w porządku. No a też sobie założyli, że żeby to te melodii, to te teksty, które też tam znajdziemy, żeby nie zmieniały, żeby zaaranżować, ale nie zmieniały, żeby jednak to kolesy tam było wydumane przez naszych predków, odtworzyć.
śpiwankę w se braliśmy ze śpiewnikiem. To był to Zeleny Horycki śpiewnik. To było z tego śpiewnika, to już nie pamiętam kilka, to Ale nie za dwie albo za trzy płyty. Tak, na początku też tam było paru tekstów, które tam, nie znam, czy naszych lideł, czy tam, które kto się spisał i udało się też zaśpiewać. A ostatnio my po prostu zafascynowany śpiewnikiem Filaryta Kolesy, który spisał ryczy, no cudowy, po prostu cudowy. Poniosł odtal, to są śpiwanki, prawie 350 śpiwanek odtal. To jest materiał, dumam, na następne 25 roki, jak dożyjemy, jak damy radę. Ale no, jest trochę też z Oskara Kolberga, to są też polskie piosenki, które aranżujemy na swój sposób. Także toho materiału jest bardzo duże, ale dumam... Kurs utworów autorskich też? Autorskich się tam trafiało, ale dumamy, że będziemy jeszcze śpiewać takie stare pieśni, których też nikt to nie zna, a to są śpiewanki naszych dzidziów, naszych pradzidziów. No ja by tak to chciał się podzielić taką perełką, którą nie chcę się z nikim dzielić, akurat chciałbym, żeby to Serencza zagrała. To może posмотрите na naszą stronę i wpaste na progu. I sobie to poradymy, powysidujemy i nagramy i zrobimy, dumamy, że ciekawe rzeczy. Za gumową chyżą wyrosła bereza. Nie budu śpiewaty, bo mi szczyt zwał. Za gumową chyżą wyrosła tam wilcha. Nie budu śpiewaty, bo by była wilcha. Czudujucia ludę, Jasia nabyła, a ja swого Kuba na Hostyni była. Co tu się dzieje? Właśnie o was Nagrywamy też. O, to może być tak. No, wreszcie dodać, to się zgubiły. Na Tak. tu możesz sobie siedzieć na podłodze. Nie, bo to na watrze nie tak łatwo jest dojść. A nie, bude łydno. Ja bym nad powieczkiem. Idzie na dwa, na To to możemy się jakoś te snumy, to ty możesz się obrać. No, diszła jeszcze grupa do nas, następna Józek, Krzysiu, Iwonka. Ansambl się zmieniał. Na początku były same lemki, ale później zaczęły przychodzić do nas bracia Polacy. Pierwszym takim Polaką był Nabytką. Józek, zwany Łukaszem Rajczakiem. Nie, Łukasz Rajczak z Panem Józkiem. Łukasz Rajczak zwany Józek. Józek, jak to było? Opowiedz. Skąd żeś się pojawił? Oj, już tak było dawno, że nie za bardzo pamiętam, ale wydaje mi się, że po prostu przez znajomego Demka Trochanowskiego, z którym się przyjaźniłem, no gdzieś tak zgadaliśmy się przy piwku, przy jakiejś okazji, że powstał taki zespół, że oni sobie tam grają. I chyba to było tak, że wybieraliście się na jakiś koncert i potrzebowali kogoś tam na zastępstwo do pogrania. Myśmy z Demkiem sobie grywali od czasu do czasu. No i tak to się zaczęło. Jedna próba, później druga, no i
Po prostu Józek wpadł sobie na koncert i został, dlatego już nie Został. pamiętamy w ogóle jak I to właśnie nie pamiętam, czy zacząłeś na bębnie, czy zacząłeś od razu na sobie? Zaczynałem na bębnie, a później Wielu na będzie zaczynało. wszyscy zaczynają na bębnie. wszyscy zaczynają. Ja zostałem. Obcowanie z łemkowską społecznością oceniam doskonale. Doskonale. Ja naturalnie wszedłem do zespołu Seręcza. Mój ojciec muzyczny, Roman. U niego zacząłem grać też m.in. na perkusji w orkiestrze i Łukasz Dębski wyjechał, a ja wjechałem. Wskoczyłem na bębny i zacząłem grać, a wcześniej grałem z Mirkiem Dżubiną i razem tworzyliśmy zespół Dallas Brothers, który też jest znany, więc przez Mirka to było dla mnie naturalne. Mirek jest Łemkiem, ojciec jest Łemkiem, cześć, jestem Krzysiek i tadam, gramy. No i tak gramy do dzisiaj. No i Znaczy, sam to się nie jest- czujesz Łemkiem, jest? Tak. Tak, to jest nasze środowisko. To prawda. Nasze środowisko tutaj, nie? Stąd, z tych okolic. Gorlice, Stasiek, który też przyszedł na skrzypcach, Kuba wyjechał do Moskwy, tam już został i wskoczył Stasiu. No, Mirek mi poprosił, a ja zawsze marzyłem, żeby grać w kapeli folkowej. Czy ewentualnie się zgodziłeś? Nie trzeba było się w ogóle ja po prostu chciałem grać w kapeli folkowej, bo ja w czasie studiów miałem wtedy zajawkę mocną i sobie grałem kapelę ze wsi Warszawa, jak była okazja. A tu nagle wróciłem ze studiów, Mirek mnie spotkał, mówi przyjdź do Seręczy, bo akurat się im zwolniło wakat na skrzypka. No to ja biorę, nie? A przy okazji To ja to jeszcze... biorę. Tak, i jadę. A przy okazji to jeszcze z chórem Belfry Singers jakby ja się trochę mi się, no powiem tak, ja jestem z rodziny, której muzyki ludowej nie było i jakby nie znałem naszych lokalnych piosenek pogórzańskich i tak dalej, chociaż u mnie w związku z tym jakby zazdrościłem zawsze osobom, które znają te niezliczone pieśni o Łemkowsku, łemkowskiej i to mi się strasznie podobało. I na przykład w chórze Belfry Singers też zafascynowany kulturą łemkowską i pieśniami Mirek nam zrobił aranże i też teraz śpiewamy również, mamy swój materiał, w którym mamy dużo pieśni łemkowskich i wydaliśmy płytę, już 2 w sumie płyty z aranżami Mirka i nie tylko pieśni łemkowskich i pogórzańskich, ale też co. I dlatego właśnie tak, no to tak fajnie jest w ten sposób. Teraz Seręczusia, Dzielimy się. Teraz Seręczusia wynuło duże też wokalistok, nie? No ja chyba jestem najmłodsza stażem. Tak, Agata Najmłodsza jestem. Agata się pojawiła. I jak, jest spoko? Super! Bardzo nie, 4 lata? Jakieś 4 lata jestem chyba w Seręczy. Ale Ale pamiętam... 2 się tylko liczą, bo to była pandemia. To wszystko.
Ale też żeśmy grali w pandemii, żeśmy też grali Tak, jako tak. nieliczna kapela miejscowa. Graliśmy, skonstruowaliśmy taki Ale tak zwany czekaj. kseręczobus i A żeśmy tak, jeździli dokładnie. po Gorlicach, Tak, robiliśmy tak. koncerty, No, nie można mocne było, koncerty. więc my przy wszystkich obostrzeniach graliśmy sobie na wozie. Tak. Graliśmy i było super. Czerwona róża trojaka, czerwona róża trojaka, mała jamurza, murza ja mała, mała jamurza byjaka, mała jamurza, murza ja mała, mała jamurza byjaka. Winniczne robił, lepszy był, winniczne robił, lepszy był. Przyszł do domu, przyszł do domu, lębia był. Przyszł do domu, przyszł do domu, lębia był. No Zosia w ogóle nie zmienia resztowych, no, także tutaj chyba nie jest to dużo gościu, a ty, no dziewczata jak były ładnie tak sód, chłopczyska. My jak wino, czym starsi, to my takie... Grów cały czas jest. Zaraz na walce poczujemy. Na pewno muzycznie się bardzo dużo zmieniło, bo na początku była fascynacja taką ludowizną, czystą ludowizną, a później zaczęliśmy po prostu miszaty tutaj styli. I to na pewno, czy to jak to sobie włóczy pierwszą płytu albo pierwszą kasetu, a przedostatnią płytą czy ostatnią, no to na pewno się podumacze to jest ciłko mniejsza kapela. Na pewno. No ale gramy i z pierwszą, i z ostatniej, także repertuar. Z kasety nie zmieniamy. Na jubilej budut aranżacji. A może nie zdradzaj. Ale powiem No, aranżacja. tak, wiesz, tak Не z будемо, taką... не будемо taką śpiewać, ale nutkę powiem. zrób, Tak. tak. Будемо śpiewać nasze śpiewanki Great Hits. I wesołe, i dobrze liryczne. Bude z kwartetą smyczkowym, zaaranżowanym przez naszą znajomą, skrypaczku, altowiolistku. No i tu mam, że bude chor Belfer Singers, który bude śpiewał gdzieś po polskie może i po lemkimskie, bo jeszcze nie mamy jakieś sprecyzowane. No powiedz, że same po prostu jeszcze nie znamy, no. No same jeszcze dokładnie nie znamy, bo to jest prawda. Jeszcze problem nie Jeszcze było. cały miesiąc czasu. Mamy czas! Czas, damy radę. Pitona mi się ciągle. Tak. No, także tu mam, że to bude. To jak nie seręcza, damy radę. To bude po prostu sztucy nowo. Stary, w sumie śpiewanki, a ciłką nowe to też jest ciekawe, nie mam.
Chodziła rybka, chodziła. Dziewczyna przed nią siedziała i skoki na nią padały, a chłopcy za nią płakali. I skoki na nią padały, a chłopcy za nią płakali. Prezes. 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 Tak, jedziesz. założymy stowarzyszenia Poznatia, żeby no, pozyskiwać takie seretki albo w ogóle diety, no to która ma taką podstawę prawną do tego. No i to dzięki temu stowarzyszeniu też no, udało się paru ciekawych projektów zrealizować z instrumentów kupyty. To potrzebne do grania, nie? Bo to my nie są ansamblem komercyjnym, dlatego też no, tych koncertów dużo jest, ale na tylko, żeby sobie na szybko zarobić. Także jakby to tych pieniędzy projektowe, no to też no, ciężko by było się rozwijać i realizować to sobie wydumamy. No, tak sobie właśnie koleś Krzysiu wydumał koncert orkiestrą symfoniczną, wiesz? W busie jechaliśmy na koncert i co zrobić z tym 20-lecie. Ja mówię, słuchajcie, no 20 lat to z orkiestrą symfoniczną, nagle taka cisza w busie i Roman, no to trzeba będzie jakiś duży projekt napisać, ale się ziściło, tak, więc bez Romana i tej całej pracy związanej z projektami nie jest możliwe to zrealizowanie. Trzeba było naprawdę mnóstwo koncertów zagrać, żeby z własnej kieszeni to wyjąć, więc to jest fajne, że to działa, to stowarzyszenie i jest. A jest i sala prób w pewnym sensie, nie? I nagrań, bo to równocześnie i tam nagrywamy. I instrumentów dużo zakupionych No zostało. już trzeba było znowu kupić, bo już 20 lat jak służą, to Tak. No tak. Że służą. A moja Katarzyna, pohasiony boik, dała mi śniadania i roszany stoik. Pekła mi jacynku na bukowym listku i z tymi powiła nezice i cytku. Ej, nezimia psytku, lemina lipina, stoly suzić sama i siapem do sina. Nemaj kupa, kole masz tu jisty, ja ci ujdę do dół, nie mam kolesisty. Chodzę pływy na, musiłam te daty, jeszcze tobie muszą spajać wyktowany. Budeme spać, moja luba Zuzko, na pecu goriaco, a za pecą musko. Na pecu goriaco i misia je mało, na nowi posteli dobry by się spało. A Boże miłoże, jak to skłania mało, jeszcze mnie zasnuła, już się rozdało. Jeszcze mnie zasnuła na nowej posteli, a ty miał już zaniać, dawaj do kundeli.
żyjemy 25-leciom i dopiero po 25-leciu pełną budowę ma też to dalsze. Także ja tak daleko już nie. Nie no, plany na pewno są, bo to jak ja mówię, jak jem radę, no 350 śpiłanom, no to trzeba to na hraty, prawda? Ale Znaczy, to jest... mamy pryniate, że jedną płytą na 5 roków, także no już kolejna piatka lety zaczynać się, także już trzeba na kolejne Kilka nam zostało, bo nawet nie znam regułaty, kilku. 5 lat. Nie, no Nie, no wydaliśmy... dopiero zaczyna. Tak? No to jeszcze 4 roki mamy tak desy, żeby najty to. To bardzo trudne jest najty dobre śpiwanki, nahraty, zaaranżowaty, każdy ma swoją robotę, tam jakie są braciu i się zejty, pohraty razem, dojty do kompromisu. To nagrywanie, Zmijaty, to nagrywanie razem jest ważne, nie? Żeby Tak. potem czuć na płycie, jak się razem nagrywa. Jak są folkowe zespoły, to bardzo ważne jest to, żeby to zrobić razem, bo wtedy jest ten duch, który słychać. Jak się nagrywa osobno taką muzykę, to ona jest mechaniczna i nie jest tak łatwo to wszystko wytworzyć, bo tutaj akurat nie jest Mirek, który narzuca pewne rzeczy, poddaje pomysły, ale też my mamy dużo do gadania, co z tym dalej zrobić, więc ten proces siłą rzeczy musi trochę trwać, bo każdy ma swój pomysł i żeby to przetworzyć, ale No i czasem dlatego jest trudne, robota jest ale taka fajnie ciekawa. wychodzi później. No. Gloryem nowy są, dolejemy złóż. Liucy nam są, a żeby nie możą. Liucy nam są, a żeby nie możą. Liucy nam są, by miało połała. A żeny nie możą, aby gastowała. A żeny nie możą, aby gastowała. Dokładnie tak, to jest chyba najlepszy dowód. Prawie stare małżeństwo. Dobre 25 roków wytrzymane ze sobą, to jest. Nie powiem, żeby nie było rozwodu, Nie, no pewnie. ale koniec końców jesteśmy tu. W każdej kapeli muszą być starcia, bo to jest grupa teraz już 10 osób, które każdy ma swój pomysł, swój temperament, swój charakter, swoje doświadczenia muzyczne i to trzeba to razem wygodzić, trzeba zgodzić to razem, więc to nie jest łatwe, ale to jest fascynujące, że z takich różnych burzych głów, pomysłów wychodzi coś, co prawdopodobnie da się słuchać. Prawda? I nie zawsze to, co na początku się urodzi, to na końcu jest nagrane. No, To jest to. czasami całkiem co innego wychodzi na końcu niż było na początku wymyślone. To jest też cudowne, że koncertowanie jest też takim procesem otwartym, nie? To nigdy nie są do końca tak samo formy zagrane, nie? Tam coś kombinujemy, Krzysiu często się obraca i on się śmieje, mówi, coś ty to zagrał na scenie, no. Coś ty to chłopie zagrał, nie wiem, graj, no. Co to za beat był, nie? Potem, co to za beat był? Nie wiem, jakiś taki mi wyszedł, nie? Tak, jest to część improwizacji i to jest... Tak, to jest fajne, bo to jest żyje, nie? Od razu słychać, że to nie wychodzi keyboard, tylko wychodzi żywa kapela. Ile może serce
serce moje, mękosia Odnowiwsza miłe, jak perełeczka, miłe lyczko, czarne oczka, sama perełeczka. Trzyma, trzyma, Marina harna, ona mi zabić konia, ja zabić kombajna. Trzyma, trzyma, Marina harna, ona mi zabić konia, ja zabić kombajna. Pozdrawiamy wszystkich naszych słuchaczy. Dziękujemy, że jesteś z nami. Tak. Przychodźcie na nasze koncerty. Dziękujemy, że kupujecie nasze płyty, ale kupujcie bliższe. No i do następnego spotkania i na Watry, i Siady. w Osini, i w Siady. Hej, Serencza!